Sgrìobhadh stódaí an an ortú. Tá sé bheith giúnta chuig mar a bheith sé sgrìobhadh stódaí an an ortú le toisich, mian agus díreach. Tá sibh dul a scríobh mian a dul amach agus a cluich ann san uisge. Dealamh 1. Tá an gílle a cuireadh bátanan. Toisich an stódaí. Dealamh 2. Tá an gílle a cuireadh seachgat. Mian an stódaí. Dealamh 3. Tá an gílle a dul amach agus a cluich ann san uisge. Díreach an stódaí. Scríb an sentence sa jotar an líne le pencil Clas. A dul amach ann san uisge. Dean trí dealabhain i sealtainn ó shin i deanú déisial san a dul amach ann san uisge. Dean dealab eile agus brí me gén dhéanamh tú nuair a chaú amach ann san uisge. Fuirtí tú tug na beachcan go híseal. Léim mé ann an lán. Glach mé buinneach an uisge mo henke. Bha mí a rui man gúirt. Lorach mé luscan bic. Bí dealamh a céir an bech ag a tain.